Ini cek lem dulu sudah masuk apa belum dari
playernya di sini ya. Untuk adik-adik yang pakai bangku di depan ini tolong dipindahkan ya adik-adik ya. Nanti kalau joget mas-masnya sampai gue ketabrak, kursi ini dipindah. Kena goyangan gedang duduk morat marit ini. Yuk kita sing baik ya. Lo ikut nih ngarep dewi, nunggu nganggo kursi kayak dulu wayang tuh ya, seketerak. Ya sebentar lagi dimulai. DJ Putri Amret juga sudah datang. Sudah masuk Mas Aki?